Mä ech mengen, d'Politik fänkt ëmmer un, méi un, eng Politik ze gi wou déi verschidden Niveauen anenee spillen. Wann ech elo d'national Politik huelen, d'Rentengesetzprojet, dee jo elo presentéiert ginn ass vum Minister Mars Di Bartolomeo, wou jo eng ganz Partie negativ Saachen erastinn, d'Rente solle Verschlechtert ginn, carrément. D'Rente gi verschlechtert. Firwat? Fir kënnen e private Rentesecteur opzebauen, wou d'Leit sech kënnen privat dra versécheren. Ech menge wierklech, dass dat d'Hauptursaach dovun ass. Wann ech da kucken, d'europäesch, den Europäesche Rot huet virun zwou, dräi Wochen en Europakt ugeholl, wou genau dat dra gefuerdert gëtt. An do gesäit een, dass alles sech, alles sech hält. D'Kommunalpolitik Och d'Kommunalpolitik gëtt beaflosst vun enger Waasserdirektiv. D'Kommunalpolitik huet also och ze di vill mat deem, wat de Moment an Europa diskutéiert gëtt. Et geet alles an déi selwecht Richtung. Et geet drëm, fir d'Käschte vun der Aarbecht fir déi, déi Kapitalbesëtz hunn, méi kleng ze maachen. Do brauch een net wäit sichen ze goen. Et geet op allen Niveauen dorëmmer.